Izicwangciso sokukhulisa uqoqosho nokudala amathuba emisebenzi zizinto ebeziphambili kwintetho yokuvula indlu yowiso mthetho yenkulu-baphathiswa yaseMpuma Koloni umnumzana Oscar Mabuyane eBhisho namhlanje. Ukanti kuye kwabakho umbhodamo kulomsitho ngethuba kukhutshwa amalungu e-EFF kuba kusithiwa anxibe ngendlela echazwe njengangamkelekanga. Umbono ongabukekiyo ngethuba kukhutshwa amalungu e-EFF. Amagosa okugcina ucwangco anyanzeleke angene ukuze kuqhutywe. Inkulu-baphathiswa yaza nezicwangciso zayo. Firstly, we will fully utilize the 1.1 billion we approved over the medium-term expenditure framework for the Provincial Economic Stimulus Fund to ignite economic activities and create new jobs. We are currently dispersing the stimulus fund to key sectors of the provincial economy, such as agriculture and agro-processing. Uqoqosho lwezolwandle luzobaluleka. Honorable members, as you are aware that our province is endowed with marine resources found in the 800-kilometer stretch of our coastline. Phenomenal work has been done to develop the Oceans Economy Master Plan. The ESCO has approved it for implementation. This plan is expected to inject a projected 10.4 billion into the provincial economy and create about 33,000 jobs after the first 5 years of its implementation. Amaqela aphikisayo kwindlu yowiso mthetho awaqolanga ile ntetho. Kulombuso waseMpuma Koloni akasothusi kuba uthetha into ezimnandi ezingathi iswekile kodwa akakwazi ukwenza nenye kuzo. Eyona nto bakwazi uyenza kukophula yonke into abayibambileyo. Babophulile omasipala bethu baseMpuma Koloni. Besicinga uba ke noko after 8 months uye wabanalo ngokwaneleyo ixesha lokucingisisa nzulu. Akukho zisombululo ezanazo, akukho nto intsha. Lale nto umane kusithiwa kuza kwenziwa i-district-based development kukutshintsha-tshintsha nje amagama. Iphondo lizonyanzeleka liziphelise izikolo zodaka ngo-2024. Baceba ukwakha izikolo eziyi-138 phakathi kwangoku nalo 2024. Ndingangafunani weendaba ze-SABC ndiseBhisho.